Some people message me on TikTok the tutorial about this. So this is the tutorial. First, find the size do you want. Click filter. Next, click frame and adjust. 비슷한 것 같이 우린 뼛속까지 다름 아이 창피하다가도 멍석 깔면 발음 Born skinny bitch 앞만 살쪄도 난 마름 계산은 느려도 눈치는 빠름 인기를 논하자면 안에 입만 아픔 Puff boys 난 my boys 싹둑싹둑 자름 우리 이름 들린다면 뚜루뚜루 맞음 Drip drip I said I bust it down top to the bottom Add a new layer and color using bucket. And add a new layer again. And follow what should I do? Add a accent. 지만 자태부터 다름 짠하고 나타나면 카펫부터 가름 블랙했다 핑크했다 내 맘대로 바꿈 네 질투가 문제야 Maybe I'm the problem 검은색 분홍빛 all up in it make it rain like Adjust the layer like what I do. Almost done. Just remove and now it's done. By the way, thanks to all my supporters. Don't forget to subscribe and hit the bell.